akini i d-innulfan tura, i d-yuɣalen. Aseggas-agi, ncallah, normalement, d ayen yessefraḥen, ncallah. Lakin leḥsab agi tettwali, leḥsab lɛeb i lɛeb, ncallah, d ayen yessefraḥen. Ma tkemmel akka, ncallah, d ayen yessefraḥen. Lɛeb très très bien, yeqqim-aɣ-d, ncallah, cwiṭ n rrbeḥ, ad d-tawin rrbeḥ, c'est bon. Wa, ansa d-truḥeḍ keččini? Keččini c'est Micli toujours. Micli? Micli toujours. Ah, Micli daymen ṭṭfen JSK, ha? Obligé. Ttriḥen deg-s. Même Bgayet nruḥ. Iban lɛali, iɛǧeb-ak lɛeb-nni n Bgayet? Bien sûr, très très bien, justement, din i tban belli l'équipe ça va, ça commence à Eh ben, wass-agi twalaḍ akka terbeḥ, neɣ? Ncallah, ncallah, normalement nerbeḥ, yerna nerbeḥ akken ilaq, ncallah. Score ameqqran, ncallah. Ncallah. Yak kečči? Ad nerbeḥ, ncallah. Ouais, hein? Walu, hein? Ah, bah, très bien. Tura ad nceyyeɛ ɣef internet. Tura ad nceyyeɛ ɣef internet. Acḥal, acḥal? Ah, bah, très bien. D acu i twalaḍ i JS? Ass-agi, bon, mačči bessif ad nerbeḥ, mais ilaq ad nerbeḥ. Acḥal ilaq? Akken ilaq, score, bon, neḥwaǧ-it. Hada ma kan. Wagi, hadi kan, ilaq, ilaq. Wallah. Mbeɛd twalaḍ. Ha nuli, ha nexṣer, ha nerbeḥ, ha tɛedda. Ma yella nerbeḥ, dɣa nerbeḥ, nerbeḥ, ẓer belle journée. Ass-agi d tafsut. Ansa d-truḥeḍ keččini? Nekk usiɣ si Boni, la commune de Micṭa. Eh ben, xyar nnas. JSK, ilaq ad tili. Ilaq. Ah, ouais, jamais. Afus tiɣri. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.